Panugrahan jani suba réh gerakan ini. Bukan bumi Kediri raja né madadi pabulan ning warat. Pasilem ning lebu maka pakerem ikanang. Sawiréh nyi ba maan jani panugrahan ajak makejang, kemu jani jang musi jagat Kediri raja né, pang nyidang nyi mecik ing jagat ditu. Kadiang apa? Kadiang apa yan mangkana? Men kéngkén, sida nyi apa sing? Atur ben coba. Singgihang Ibu. Ajeng yén sisya sadaya. Yan mangkana. Sami sisya pacang ngiring Ratu. Pang kéto suba los. Pang sing nyi pocol dini melajah kalian. Édéng ajih robah dini jani ri sesona gila. Apa kebisané? Katon warta kandikanang sisia pada sangu. Pada wali lelilé. Oh! Nadia! Yan mangkin duwé rupanta prasangga. Jatinian sisia, sisia utama wimanika. Waduh, inggih titiang Ratu. Olih sisia nemu kejang. Aduh, terkena buat tiang inget niki sami. Sampun malih goban niki makejang. Sampun ati-ati tanang. Sami sampun nyediang kesaktian, Ratu. Aduh, berarti liakan terang-terang. Aduh, berarti liakan luh-luh. Liakan nuju-nuju. Liakan nuju-nuju sami. Liakan ajap-ajapan. Wong liakan di kanang desa. Lima-lima. Makeber, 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 nyai ngajak kawinan. Tintingan sinjang nyai né, tapir nyai né. Seliak penglayah né. Tinting kamar, tinting tegah, ha? Seliak penglayah, ha? Samboh apa di kanan wijil? Luk di kanan wijil.